Hello, are you okay today? I hope we are always in a good condition. Saya harap kalian dalam keadaan sehat ya. Today, we will learn about analytical exposition tech. What do you know about analytical exposition tech? Sekarang, kalian akan belajar tentang tag eksposisi analitis. Apa yang kalian ketahui tentang eksposisi analitik tag? An analytical exposition is a tag that evaluates a topic critically but focuses only on one side of argument. Tag analysis adalah sebuah tag yang mengevaluasi atau membahas suatu kasus atau isu dilihat dari satu sisi sudut pandang, dari sudut negatifnya saja atau dari sudut positif. Now, we study about structure of analytical exposition. Sekarang kita mempelajari tentang struktur eksposisi analitis. First, yang pertama, title, judul. Judul atau topik yang akan dibahas. Tell about the topic of the essay. Second, kedua, thesis or introduction. This is the starting point of exposition essay. Tesis yaitu membahas tentang kasus atau isu dari sebuah analis. Third, yang ketiga, argument. Argument is a series of argument to convince the audience. Argumen adalah serangkaian pendapat. Each paragraph starts with a new argument. Satu opini, satu pendapat boleh dalam satu paragraf. Each paragraph has a main point, reason for the main point, and evidence to support the main point. Masing-masing paragraf memiliki satu argumen, berikut alasan dan penjelasannya. Fourth, yang keempat, atau terakhir, conclusion, kesimpulan. Dalam conclusion, menegaskan kembali atau penegasan dari argumen-argumen yang sudah dibahas atau merupakan suatu ringkasan. Language features, ciri kebahasaan. Ciri kebahasaan yang digunakan dalam tag eksposisi analitis. Language features for the use in analysis exposition, analytical exposition. Analytical exposition uses simple present tense atau kata kerja ke-1. Analytical exposition uses relation conjunction. For example, contohnya, firstly, pertama, secondly, kedua, dan sebagainya. Third, yang ketiga, analytical exposition uses
causal conjunction. To indicate a cause or reason of what is being stated. Jadi, untuk menyatakan sebab atau alasan apa yang telah diungkapkan dalam argumen. For example, contohnya, because, despite, due to, dan sebagainya. Apa sih tujuan analytical exposition? Social function of analytical exposition to persuade, untuk meyakinkan audien tentang suatu isu melalui penafsiran penulis atau penafsiran kalian. Now, study the following example. Example of an analytical exposition. Study the text below. Title, judul, Why playing outside is better than video game. Mengapa bermain di luar lebih baik daripada bermain video? Itu merupakan judul atau title. First paragraph, playing a video game becomes very popular in nowadays. Teenagers like to play it because it can connect you with the fun around the world. But in my opinion, playing outside is the best choice for teenager. Paragraf pertama disebut tesis. Itu mengemukakan topik atau isu yang akan dibahas. Dan perhatikan, becomes, playing a video game becomes, ini kata kerja pertama, berarti harus menggunakan verb ke-1. The next paragraph, first of all is relation conjunction. Pertama, teenager can talk to their friends face to face and it builds social ability. Paragraf kedua merupakan argumen pertama, opini pertama dari si penulis. Ada conjunction, first of all. Next paragraph, argument 2. Secondly, this is the relation conjunction. Sitting for a long time to play video game will not only make a problem with your back and joint, but also hurt your sight. Argumen pertama dari si penulis, duduk terlalu lama bermain video game tidak hanya akan menimbulkan masalah dengan punggung, tetapi juga merusak penglihatan. Next paragraph, third argument, pendapat ketiga. In addition, conjunction, causative conjunction, physical exercise can make you fit. Playing outside can give you more fresh air. Latihan fisik, dalam hal ini, conjunction, cause conjunction, latihan fisik bisa membuat kamu sehat. Bermain di luar bisa memberikan lebih banyak udara segar. Third, the next, to sum up, I believe that playing outside is still the best activity for teenager. The last paragraph is conclusion, kesimpulan. Saya yakin bermain di luar masih aktivitas terbaik bagi remaja daripada menghabiskan waktunya untuk bermain video. Mudah-mudahan paham ya. Sampai jumpa. See you.